Hello guys, jotono lamsago sanja jorani hor kaham tamro khlai tongbai tei laibo khlaina mani somai malia tei tai malia mo laitan ma tongbai tei belai khelengka kam jorani chaya dangnang no kam khlaina nangnai tei tasik nor belai bo khurung mangla khnai viewers rok agila busuk gono gono khurung man tabugle khurung isi malia tei somai bori malia norok bai tei tamo khlai tongbai viewers rok sanja jorani sanja kaham piangko baikha viewers rok hai tongbai sabaigiri salbo thangkanai andar gundrang haikha Hello guys, jotono no sanja kaham bahai tongbai takuktai bukhuro bukhsong sengkai khetowo machine tlang jage kho laikina ti sedriak hm laikina ti sedriak ko tong khote bo viewers rok tam khlai tongbai jotono no sanja jorani sanja kaham tei hor bongai tokha noni bagai tabuno laibo ma krung khatei rest time somayo kai tei ani khajani takok ti buksong tam khlai tong jotono no sarik jorani chibai tei lamsugo ani viewers tongo tei jotono kaham tongtung tei dakti dakti laibo krungna bagai ani viewers rok bai malaya belai khele bolengkha naina di kam khlai mo laitan buni para sannani sukbara jaga mun bagi laitan mani tei yakni obostha nongno ma phono sene bwting thamai gai naisiri viewers rok yak bwting tongmai khe nugui mankha nara jotono no haina hailam sugo sarik jorani sanja kaham viewers rok dati dati phaibadi laibo kurung phaibadi ping thamai khe subscriber rok viewers rok dati dati phaibadi tenar bai laibo haina hai godalam bagai ma phaikya Hi guys, jotono no sanja kaham bahai tongbai norok sengge khetowo norok nugui mankhana khetowo haino phai tonghang selo hunno kamrok bai pingkai kesa baranya hai mani bahai tongbai norok jotono no sanja kaham bahai tongbai sabadi dati dati chini live no naina bagai koijawo dati dati khaiye ke live bo kurung bai di jotono no sari kaham bahai tongbai norok sengge nogo thai kwang thai singo sa haide rok tei kisa tongkai thanai bongka bhutanang saimia dati dati khai live bo kurung na bagai koijawo dati dati live bo haibai di norok biangka ma baikya tapsi naina kom khono rok naina to sele jak baikya biangka ma baikya 3 minute 4 minute jengna nai tongha biangka ma baikya dati dati khai kurung bai di live bo biangka ma baikya tapsi naina kom khosana biangka ma baikya norok dati dati khaiei channel o kokborok music channel o kurung bai di live choli tongo tamkhai tongbai takoktai bukhogrok sung tangke kheto norok nugui no mankhana nogo thaio ko biangka ma baikya nasnai belia sele jagoi sugana kheto mangnai hanai biangka ma baikya norok kheto naina da sela baikya angka tam naina musung comment khai sadi da sung phunungnai tamrok naina musung comment khai sadi dati dati khaiye live bo kurungna bagai koijawo norok no live bo dati dati khaiye kurungna bagai biangka ma dati dati live bo kurungna bagai koijawo jotono no sari kaham bahai tongbai takuktai bukhogrok bukhuksong sanja ngui tongkha norok nugui mankhana sanjani video dati dati khai kurungna bagai jotono no koijawo dati dati lamsok bai di
Biang kemabai kenorok sanja enggai tongha norok nugui mankhana iko ihital se piri tongha naithokai ke norok jotono nugui mankhana stabo bo kheto se iko ihi bisara norok nugui mankhana omo bisara nugui mankhana norok tabungno laitani paitorok jotono no sari kaham chengbai kwrwngwi tongdi jotono no sanja kaham bahai tongbai darabai basui kuya mwnai bahai tongbai norok chengke taksa jora kaham nohu jotono no sanja kaham dati dati laibo kwrwngna bagwi koijao dati dati khai laibo kwrwngna bagwi koijao biyang kama bakha soite tes biyang kama bakha biyang kama bai khenorok dati dati laibo kwrwngna bagwi koijao biyang thangbai keta khuktai bukhukchong dati dati laibo kwrwngna bagwi koijao norokno je ketal nai tongnai rok please subscribe share like comment khaina tapokdi ketal hamnai rokno koijao je agini rokno to sada nangla khayo je ketal nai tongnai rokno koyo dati dati khai subscribe khaidi like khaidi share khaidi nong contact o je tongnai rokno dati dati khai share khaidi jengno watch time kari redi tai subscriber bo bangredi channel kwlwgwi tongkha dati dati khaiui kwbang kwbang borok naibai khai monetize khai redi jengno